Apolah padok siang-siang ari, kok ka pai ka lapau beko. Kanai bangi lai den tu baburu, eh. Indak ko. Mangopi nan ka lamak, eh. Kok di siko duduak, ndak ka iyo ciek deh. Ha, mangapo, ah? Apo tanyo, yo? Ayek tadanga dari lua, Adi manyabuik kopi, yo? Iyo, mangopi biaso den mangopi di sinan, nah. Perbedaan kopi apo caro, eh? Eh, ang ketek baru, ndak ka jaleh di ang deh perbedaan kopi ko, inyo tigo program, apo nan sabuik? Program. Ah, tu ah, ado kopi bini, ado kopi anak gadih, ado kopi jando. Ah, tigo, nyo aso babeda-beda di ang. Mano eh, kok yo babeda aso, eh? Etek ang ti ka mano bai? Inyo kok siang ari malala, eh. Ka mano etek den, den? Tantu pai deh. Piak! Eh, apo je ka lai? Gaek ke ka lai? Mangapo ko di sinan? Banyak nan ka dikarajoan. Buek abang kopi, ha. Pailah ka lapau tadi, eh. Biaso ka lapau udah mangopi taruih meh. Beko den ka ken, beko tabulalang lah je mato kau. Banyak ceto kau mah. Den buek kopi udah tak buliah ka lapau lai deh. Jadi, buek nyo kopi, ko ado kopi deh. Ko ndak ado gulo utang lah, ka kadai si Piun di lua. Banyak kandak ah. Kopi lai banyak di umah, nyo tagiah ka lapau. Dapek laki sampai gaek. Ka lapau urang je, muabin piti je. Tu mak madu gaek tu mah. Ha, tibo ah. Lai tibo. Babuek kopi lai gadang galak. Siang. Ako kopi apo? Iko. Balerina cappuccina. Oh, urang lua nagari mah. Betu den kalau mambuek kopi nak ka talok lah di kopi-kopi lapau tu tidak dah. Jan banyak carito kau. Alah masak kau. Betu lah. Banyak karajo den lai. Tak makan tak baranti. Oh, iyo, iyo. Antah tapaliara di singo awak ini ko, dah bapo caro ko? Stop. Tibo kopi ko dang. Oh, iyo, tibo, yo. Cek ambo apo etek ang ko? Yo, kalau yo babeda so cubo lo. Oh, masalah kopi tadi ang baco. Eh, tigo program, prek, brom, breng, krap, prek, komplem, program. Iyo. Ah, cubo ni ko botan minyak, ah. Kalau kopi bini, beda aso, kopi nak gadih, beda lai aso, kopi jando, beda lai aso, yuang. Cubo lo. Kalau kopi bini caro minum nah. Ah, yo. Ah, danga lalu yo. Jadi. Yai! Tu kalau kopi bini. Ayo, kalau kopi nak gadih apo caro? Caliaklah caro minum nah. Yo. Asoinyo. Atu aso diang mah. Ah, kalau kopi jando leh. Oh, kopi jando. Yo. Ah. Contoh. Ah, yo, kopi jando. Kopi jando diang. Ah, yo. Ah, ah. Weh, padi lah ya. Ah, tu kopi jando silu bagian. Yo raso silu aso. Ah, bisuak bia den cubon mude ya. Ah, ado buliah cubon dek. Ang cubon itu tu ah, terpikat jando yang cubolah. Nikmat. Ah, kalau ndak terpikat den, den aku mayek den liak bae bangi dek. Ai, apo le kamarin le ang bangi ke. Yo, jan lah den cubon lemu aje. Ni ndak terpikat, eh, apo caro? Itu ndak lemu dek ti. Yang dinamokan lemu tu. Kok dapek, dapek, jadi mambuang-buang, kita dapat. Ah, itu ah. Yo. Mandukun baso dulu. Betu ah. Piak. Apo je lai? Itu baso. Ah, itu baso. Baso urang rumah awak. Piak. Eh, manyusah je gaek ke. Oh, yo. Den bakarajo, ah. Kalau nak amuah jando tu, amuah yo balemun, so, yo. Ayek dek lah tuo tu banyak pandapek tingga. Nyo kadang-kadang, Jang, ko nyo kadang-kadang, anyo kalau den malemun, kadang-kadang lai lapeh kang mah. Kadang-kadang lapeh ka ayek, eh. Balabo ayek. Oh, balabo ayek. Minumlah kopi, lantak lah, Jang. Ndak paik aso kopi bini den, eh. Ndak paik aso. Yo. Aso apo, eh? Asa mancaliak den, kainyo kopi ke aso garam memang. Ndak ado nan beres ciek lah. Aso garam masin, eh? Ndak, eh, kalamak kopi urang nan di sabalah dia. Ah, tapi kalau ndak mancaliak kalau kopi jando, berarti aso apo, Tek? Nak mancaliak bapo lai kecek? Yo, ayek di muko jando, ayek minum, aso apo kopi, Tek? Onde, ye, kok dapek menikmati dia, ah? Ko kopi, ah? Lewat lai jando saketek, aia luluak diminum aso aia sari mani yang mah. Oh, yo, yo. Hei, hei, diang. Kalau aso kopi bini urang babeda lah diang mah. Apo perbedaan dia? Ang tu ndak mancubo deh. Yo, ndak mancubo, lah bujang lu. Betul so ah. Ang caliak lah, cak, ang caliak lah. Jadi gua, ha, den caliak lah batua lah. Betul ah. Yo. Ha. Ah, aso tung, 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 sahur aso. Lamak bana, eh. Yo, urang ndak mancubo minum kopi bini urang, eh. Ah, jan cubo-cubo, ang cubon bana. Ah, jadi pulang siko, kua urang cubon. Ah, kalau ado laki. Yo. Ah, aso kopi ke beda lah diang mah. Apo beda lah? Oh, situ bana ya. Ah, tung, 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 tung. Ah, bunyi tu ti. Tu lah beda yang tung, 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 muak, tung, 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 muak. Ah, itu. Alai kok gado ka awak mah. Gado, apo kanyo gado ni? Iyo, sambia minum mancaliak, eh, ka bini urang tu ndak lah kanyo lah gado di laki. Awak mancaliak ndak diawai bini urang. Itulah tabayang diang teleng. Etek ang ti bapo mayak-ayak sinan ni. Piak! Mau tak lah baduo? Di siko lah kau duduak, buliah tumbuah, eh, pelepiuan di kito. Agak rumah. Eh, cik ayam ayek lagi lepu-lepiu ni. Alah, ang ndak tahu di pasangan mangkonyo babini ang mode urang. Iyo, den ndak ado urang tok den gaduah, urang ndak pulo nan namuah, eh. Apo caro? Boleh bisa, eh, den bapen. Kok ponten ang ndak? Ponten bapo deh, den? Ndak namuah urang juang dah. Yo, itulah. Atu nasib bagini deh. Oh, sadiah nasib ang leh. Yo. Ndak ado namuah urang juang dah. Ah, bisuak, den ubek ang bisuak. Ajo Cik Jawi. Apo syarat ni? Apo syarat ni? Syarat? Yo. Jan syarat alah. Pokok ang balin den Honda Scoopy an. Aja Scoopy deh, Honda Hemek den balin aja. Oh, yo. Atu. Yo. Itu namuah den kalau soal pedukunan sebelah tu dapek-dapek cik ni. Ha, godok jadi itu sebelah tu. Ah, bisa mah yuang paten tu mah. Yo den balin aja Honda Hemek cik. Oh, iyo, iyo, iyo. Angin. Oh, jadi apo kalau sabuiklah syarat kini buliah nelpon, ah, kopi kan bisa syarat ni. Oh. Ah, gulo, kopi, untuak ayek kau jago kau malam. Oh, iyo. Tu langsuang lah dah mandukun deh. Iyo. Tu, weh, tu. Kalau langsuang dah mandukun tu, alah babaliak ka Cilamo den. Etek ang ti mangapo di sini? Piak! Limo tara du babaduo, kalau mamani murid tu, tu mah. Aja-aja tu lalai. Ko rencana den kamu kan mambangun rumah tanggo jo inyo ge, ah. Ayo. Ah. Jiko lamo-lamo jiko mambangun rumah sudah jo inyo. Eh, rumah sudah jan lai, ye. Ado lun bapo den ka mintak tolong di rumah sudah. Sayo, ye. Ah, ko. Dok ulunyo sabalum balaki jo den, ah. Yo. Mirip kuciang anggora nyo. Ha, kini mode apo? Mode singo nyo den caliak. Mode singo. Iyo, sayang sudah panjang gadang lah. Kok dapek mangumi den, gayo cek sakumi dinyo abih. Iyo, karajo ayek tu bakatu apo dulu, ndak iyo-iyo, eh. Ndak batua. Apo ndak batua dia? Ah, ni ado ndak gadih yo, jando yo gaduah. Ni, itulah biaso, dang makan di umah ke, dang gilo ka samba, gilo ka samba. Cubo bae dang makan di lua ti jo gulai. Eh, lain nikmat yuang. Eh, kok itu alah mancubo lah makan jo gulai. Bini alun nang lai lah mancubo-cubo lah makan jo gulai. Eh, den iwi ang jo iyo kopi ke, tambah kalam ang ke. Ang alah kalam eh. Jan iwi. Ang kurang-kurang eh minum kopi nak bagai deh. Buliah tasingkok eh. Ah, kalau minum susu kan, bapo deh? Ah, nah, bagai tu deh, buliah tasingkok mah jangek ang deh. Kalau minum kopi ke tu tambah kalam ang. Ah, yo, ndek tu, ye. Agi lah sanjo, ya. Ado baliak tu. Mangapo ang baliak? Oh, malamun jawi. Yo, den pai malamun jawi tu. Iyo, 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 iyo. Ah, jadi, kok co tu? Ah, jadi bisuak den tibo siko, bia den buek den apo syarat, apo syarat, sabuik lah, deh. Ah, eh, syarat pertamo. Yo, pian ka mintak tolong, pe. Syarat ndak ka banyak lai pertamo deh, ang patang ka masak padi ka. Ah, yo. Baok padi mo kawuang ka siko alah mah. Bajuan piti, bo, tau limo padi. Padi, eh, baok ka siko limo kawuang kok. Tunggu lu santa lu, yo. Ah, jadi. Piak. Ah. Bari patang lai, ado lai. Api. Ayolah, padi die baok banyak, yo. Ah, jadi. Ah, tapi yo namo, yo ndak sudah tu, kalau ndak namo apo deh? Eh, itu manjamin. Ah, kalau itu picayo deh, manjamin 800% jamin mah. Ya. Ah, jadi, eh. Aku apo dah baliak lu, ah. Yo, kan padusi kan? Iyo. Alah, baliak lah lu. Ah, baliak, dah baliak lu. Ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iyo, kopi ndak nyo abih deh. Baya mambali gulo, iyo kopi ndak nyo abih, ditumbuak madu dia, eh. Alah, oh, Piak. Apo dia lai? Kau model itu taruih sajak mulo nikah jo den, model singo, eh, kau. Sakik pinggang den nah, mah, kaconyo mah, ya, iku sinan. Ah, siko lah duduak dah kok babang beb, ah. Apo je kalai, apo je kalai. Siko lah duduak, eh, kau, ah. Awak tuo-tuo ko mangecek, eh, siko ka duduak dulu. Samo jo anak mudo-mudo udah. Udah pingin dimanjo lah sesekali, mah. Ini umur dah. Eh, umur ni bisa diatur di kau mah. Umur ni bisa diatur, bisa dipaketek, bisa dipagadang. Ndak pasai-pasai de manjo-manjo dah. Eh, ndak pasai udah di komok siapo kah? Hah? Aia siapo tadi kah? Untuak takuyu den malam ada. Udah minum lah. Astagfirullah. Eh, iya. Iko komok. Dia sasak kuyuah tapi kalua udah dia jago tak namo jago deh. Jago deh. Tujuah ikor tak kuyuah lai. Mangapo lo teh meja ko latak amok kan? Patuik tadi aso beda. Aso-aso tarajos. Itu jan masalah manyadok, dia muncuang buruak teh. Panai dalam kau. Ndak panai dalam deh, panai ati mancaliak udah deh. Tiok den jago sasak kuyuah den kalua nak mu jago dah. Den takuyuah di mok tu lai. Ha. Gelera ke kejo cek tu. Ah, betu pia. Ha. Awak patang kan lah tanam alah bongka jaguang. Ha, tu. Iyo, jaguang ti patang kan lah tajua. Ya. Ah, jadi kan dapek piti anam buah pokok banyak lah, Nul. Ya. Tu. Tu apo piti tu udah tanyo-tanyo? Kalau lah tibo di den, piti tu jan udah tanyo-tanyo lai. Beko udah pai lo ka kumah jando baliak. Minum kopi. Lah den buek kopi panguadak je kan. Tibo lo singo liak ah. Ndak ado. Sabanang ati den ko dah. Ha, elok mah. Den kasa-kasa mereka ko ah. Dek sayang den ka udah. Betul. Latak niko siko ke, ah? Buliah, eh, di singo nyo deh. Buliah ayu nyo. Dah. Oi. Udahlah makan. Indak iyo, cek den ya. Jadi anggoranyo je. Sayang, sayang dedek kau. Kau dah. Iyo. Ado cuko nan katuju di den. Makan udah lai. Iyo, sayang. Radiang ko tolong dianjak saketek dah. Hah? Tolong dianjak saketek. Oh. Ya. Iko pinta kau. Ya. Udahlah makan. Alah, perasaan tadi alah den makan, tapi lapa paruik den ni. Apo nan taragak ka samba di udah baitu? Andang ayam. Andang ayam. Tu apo lai? Apo namo, pecel lele lado kutu. Banyak kan dak? Nah, tu apo lai? Aku dapek makan jo kukuak ka, buliah ka pado ari aso. Habih jo untuang jaguang kapatang. Eh, untuang dah. Nah, betul deh dah. Manunggu dah 10 tahun lah yo. What? Eh, pati lamo. Nyo pitih jaguang lah manemo leh dah. Tibo singo leh ah. Ladiang deh dak ado nampak deh dah deh. Ndak betu caro deh. Ah, kito kan pitih jaguang ke kan memang alun ado manemo. Manemo leh dah, toke kini surang kere dah. Kalau sempatnyo manemo, Ha. Ah, kito rencanakan pai jalan-jalan ka Lubuak Cubadak. Ka Lubuak Cubadak. Ah, jadi kito bawo anak-anak kito pai baanang-anang sinan di. Sero, cubolah bayang di kau pakai aia tajun betu ah, eh. Aia tajun. Ndak awak. Udah lai pandai baanang. Den masuak lubuak di mamanam mah. Mamanam? Iyo. Ndak pandai doh baanang lai. Tu apo caro dedek kalau bagayuik beko tabanam dah? Siapo nan ka manolong dedek betu ah? Udah tolong lah. Udah tolong? Iyo. Babanam. Ah, tu ah. Kali aku mak madu kah meh.